E wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech zu eiser Emissioun vum 15 Oktober 2015. Gutt 14 Deeg virun der offizieller Ouverture vun der Nordstrooss gouf beim Tunnel Gruft en Tunnellaf organiséiert. An hei sinn e puer Impressiounen. E puer Deeg virun der offizieller Ouverture, den 23 September 2015, war et eng Porte ouverte fir de Grand Public, verbonne mat engem Tunnellaf fir Kleng a Grouss, deen en éischten Abléck an den Tunnel Grouft vermëttele konnt. An dëst a Form vun engem regelrechte Volleksfest. Um Steeseler Bierg gouf et an de leschte Woche vill ze feieren. Niewent dem traditionellen Äppelfest gouf awer och nach de Scoutismus gefeiert. 20 Joer laang Wëll Sei Steesel. D'Télévisioun Steesel war mat der Kamera derbäi. 1944 ass déi éischt Sektioun vun der FNEL zu Steesel gegrënnt ginn. Bon, an dunn hate mer verschidde Sektiounen an deene leschte Joren, bis mer dunn 1991 d'Wëll Sei hei zu Steesel definitiv gegrënnt ginn ass. Wëll Sei Steesel, wéi gesot, déi haten hir éischt Grënnungsversammlung am Steeseler Stempeschhaus. Duerno ass et relativ féx gaangen. Dunn ass e Comité gegrënnt ginn an, bon, déi éischt Versammlunge sinn ofgehale ginn, d'Chefs de groupe sinn nominéiert ginn an du ass et weidergaangen. De fur et à mesure sinn ëmmer méi Kanner heihinner komm. Bon, mëttlerweil steet d'Wëll Sei Steesel 20 Joer. Dat ass den Ulass fir eisen Anniversaire, dee mir haut feieren. 20 Joer Wëll Sei Steesel hei an eisem flotte Chalet. Dee mir méi wéi begréissen. De Chalet, dee mir 2001 den éischte Mee ageweit hunn, ass eng immens Beräicherung fir eis Jugendaktivitéiten. Ouni Chalet kënnte mir vill Aktivitéiten hei uewen net maachen. Duerfir wollte mer mol e grousse Merci un der Gemeng aussprieche fir dee Chalet, dee mir hei eleng zur Verfügung hunn an zu eiser ganzer Verfügung, wou mer all eis Aktivitéite kënne maachen. Haut ass eigentlech den Ulass fir ze feiere fir eis 20 Joer. Wéi gesot, de Moien ass déi feierlech Ouverture. Am Laf vum Mëtteg gëtt dat Ganzt encadréiert mat Spiller fir d'Kanner, fir Grouss a Kleng, Bodykicker, Dias-Show, Face-Painting. Dobäi gëtt et en traditionellt Fierkel um Spiiss. Fierkel um Spiiss, wat um Holzfeier gemeet gëtt, wat bis ewell an eisen Umellungen groussen Zoulaf fonnt huet. All eis Kanner si mat agebonnen. Am spéiden Nomëtteg maachen déi verschidden Gruppe maachen hir Sketcher an wéi gesot am Laf vum Dag wäert nach eng oder déi aner Iwwerraschung derfir suergen fir eisen Anniversaire ze kréinen. Dann erlaabt mer awer fir nach e ganz besonnesche Merci auszespriechen. Deen ass fir keen aneren wéi eis Ex-Chef de Groupe. Ech mengen dir wësst all ween ech mengen an et ass keen anert et wéi eis Jessica. Him vun eis aus ee grousse Merci fir säin Engagement an Enthusiasmus géigeniwwer dem Scoutismus an de Wëlle Sei. Een deen hatt kennt weess, dass Scouten een Deel vu sengem Liewe sinn. A fir d'Jessica ze honoréieren, géif ech d'Jessica bieden, hei eng Kéier erop ze kommen, fir e klenge Kaddo entgéint ze huelen. MERCI! Merci, merci, merci. D'éischt emol Happy Birthday! Et ass eng grouss Éier hei ze sinn, fir mat iech zesummen ären zwanzegste Gebuertsdag ze feieren. 20 Joer, 20 Joer, dat si vill Joren. Ech hu lo scho mat e puer Leit geschwat, do sinn der dobäi, déi 19 Joer dobäi waren, et sinn der awer och natierlech dobäi, déi schonn 20 Joer Engagement weisen hei zu Steesel, fir dëse Grupp ze stäerken, fir dëse Grupp méi grouss ze maachen a fir haaptsächlech esou vill wéi méiglech kleng Beaver, Wëllefcher a Scouten an de Grupp eranzekréien a flott Aventuren ze erliewen. 20 Joer Wëll Sei heescht och 20 Joer laang Engagement ausserhalb vun de Wëlle Sei, ausserhalb vu Steesel an der FNEL. Mir hunn eng Partie Kommissären, déi ech elo net opzielen. Mir hunn eng Partie Leit, déi och an de Formatiounen aktiv waren. Dat ass e grouss Engagement zousätzlech zu dem Engagement, deen an de Gruppe gemaach gëtt. Dat ass absolut fir eng Kéier erwähnt ze ginn an deene Leit vun hei aus och e ganz grouse Merci. 20 Joer, wou Der hei zu Steesel Versammlunge maacht, Sortië maacht, wou Der zesummen op de Camp ginn, 20 Joer, wou wahrscheinlech deen een oder deen aneren och schonn konnt profitéieren an eng Kéier an d'Ausland op e Camp goen. An dofir wollt ech eng Kéier just kuerz drop agoen, wat de Scoutismus am Fong wierklech ass. Ech mengen, de Scoutismus, wéi mir e kennen hei, ass ganz kloer, Mir komme samsdes heihinner, mir maachen eng Versammlung, mir amuséieren eis, no der Versammlung gi mer heem, maachen e Camp, mir ginn an d'Ausland op e Camp. Mä de Scoutismus ass eng Weltbewegung. De Scoutismus ass net an all Land, mä quasi an all Land, iwwerall op der Welt verbreet. Am Ganze wäerte mer eng 40 Millioune Memberen zielen, weltwäit. 40 Milliounen, eng Risenzuel, 40 Millioune Jonker, déi reegelméisseg an op Aktivitéite vun de Scouten deelhuelen. An wann ech richteg informéiert sinn, haten och verschidde Leit vun Iech d'Geleeënheet dëst Joer um Jamboree ze sinn, um Weltscout Jamboree, all 4 Joer e grousse Weltscout Jamboree, 30 bis 40.000 Scouten zesummen op engem Camp ze sinn, aus iwwer 150 Natiounen, an dat ass esou ongeféier dat Gréisst, wat een als Scout kann erliewen. An ech kann jiddwerengem dat un d'Häerz leeën, wann der d'Geleegenheet hutt, a 4 Joer ass deen nächsten, gitt dohinner, gitt mat, kuckt net, wéi vill et kascht, probéiert iergendwéi Moyen ze kréien, iwwert de Grupp, iwwert d'FNEL, gitt mat, et ass derwäert. Här President, Madame Éierepresidentin a Grëndungspresidentin vun de Wëlle Sei hei zu Steesel, Jackie, ech si frou, dass de haut hei bass, fir dir och ganz besonnesche Merci ze soen fir däin Asaz, fir deng Initiativen, fir deng Kreativitéit a fir déi Begleedung, déi s de während Jore fir de Scoutismus hei zu Steesel gemat hunn. Kolleegen aus dem Schäffen an dem Gemengerot, Madame Presidentin vum Syndicat d'initiative, Här Commissaire général adjoint, Madame Vertriederin vun der Federatioun, léif Scouten aus alle Kategorien mat hire Cheffen, Dir Dammen an Dir Hären, 20 Joer Bestoen vun enger Associatioun, vun enger Personne morale ass derwäert fir gefeiert ze ginn, ëmsou méi wann een eppes a vill Positives opweises huet. An dat ass de Fall hei bei dëser Associatioun. Scoutismus ass vu sengen Originnen hier gesinn méi wéi 100 Joer al, 108 Joer fir prezis ze sinn, 1907 vum Lord Baden-Powell, brittesche Generol, gegrënnt ginn, haut weltwäit etabléiert, de Commissaire général huet dat elo grad och schonn ënnerstrach, an 217 Länner present, mat ronn, hutt Der och gesot, 40.000, 40 Millioune, pardon, Memberen. 1995 ass dës Steeseler Associatioun ënnert dem Numm Wëll Sei an d'Liewe geruff ginn, eng sympathesch Denominatioun. Déi et a sech huet, déi villes bedeit. Et war awer hei zu Steesel keng Première an de President huet dat elo grad scho gesot. Ech ka mir erënneren, meng Bridder, déi 10 an 11 Joer méi al sinn ewéi ech, gesitt Der, ech hat Recht mam Mikro, 10 Joer méi al sinn ewéi ech, ka mir erënneren, datt déi verzielt hunn, datt se ënnert dem Norbert Melcher, Ënnert dem Alfons Schmitt, déi Enrôlés de force waren, déi direkt nom Krich, wéi se erëm waren aus der Front, och hei eng Sektioun gegrënnt hunn. An ech hunn och nach ëmmer Ceinturen doheem fonnt, wou dann dunn drop stung. An ech erënnere mech dann all Kéier, wann ech dat gesinn hunn, den Här Oberweis, deen zitéiert dat ëmmer, ëmmer Brät stung drop. Scout Saint-Pierre vu Steesel, déi hate méi en hellegen Numm. Wéi d'Wëll Sei. Dat war eppes ganz anescht, dat war eng aner Richtung. Aus dem Basket, deen hei zu Steesel och fonctionnéiert, pardon, aus dem, den Scouten, déi hei zu Steesel fonctionnéiert hunn, ass och de Basket erwuess. Gëtt ëmmer gesot, de Mel Schnuch huet mer dat ëmmer gezielt, de Basket, dee jo haut awer och e grousse Prestige huet. Eng grouss Renommée, lokal, national an international gesinn. Eise Grand-Duc iwwregens ass haut nach e begeeschterte Conduction, e begeeschterten Unhänger vum Scoutismus. Et ass nach net esou laang, datt mer hien an der Scoutenuniform gesinn hunn, an dat am héijen Alter. Also eng Kéier Scout, ëmmer Scout. An elo gi mer wéi esou oft an d'Galerie am Duerf, wou dës Kéier gläich 3 Kënschtler ausgestallt haten. Ech presentéieren Gravure. Dat ass eng Kéier Holzschnëtt an Gravure op Koffer oder Zénk. Den Ënnerscheed vun der Technik ass, dass beim Holzschnëtt, wéi mer hei gesinn, d'Uewerfläch vun der Plack dréckt. Dat heescht, alles wat ech mam Messer aus der Plack ewech schneiden, bleift wäiss, d'Faarf vum Pabeier, an d'Uewerfläch dréckt schwaarz. Dat hei ass dann och en Holzschnëtt, deen der gesitt. Eng Musellandschaft. An op der anerer Säit vum Sall sinn Gravuren, dat sinn Aarbechten op Koffer. Do ass de Prinzip ëmgedréint, ech ginn an d'Déift vun der Plack, ritzen, Lächer dra maachen, Verletzungen an d'Plack bréngen an an deene Verletzunge bleift d'Drockfaarf hänken an dat ass dat, wat mäi Bild herno duerstellt. Ich komme von Kopenhagen, aber haben viel Jahr hier in Luxemburg gewohnt und ich male sehr gerne Aquarellen. Aquarellen ist eine sehr schöne Möglichkeit draußen zu sitzen und diese Malerei zu machen. Ich reise sehr viel mit dieser Aquarell. Das ist sehr einfach mitzubringen, weil das ist kleine Näppchen und das ist Wasser und Pinsel und dann läuft das. So ich fahre gerne nach Griechenland, nach Spanien, nach verschiedene Länder in Ferneast und mein Lieblingsstadt zu malen, das ist absolut Luxemburg. Ich habe hier in dieser Ausstellung sehr viele Bilder von, von Luxemburg gemacht und die meisten von diesen Bildern, die sind auf Ort gemalt. Das gefällt mir sehr, die Altstadt äh, zu malen und äh, jetzt habe ich auch die, die neue äh, Teil von Kirsberg gemacht. Das ist natürlich ganz andere Atmosphäre man da bekommt, aber das gefällt mir, beide Städte zu haben, also die alte Luxemburg und die neue Luxemburg. Dammen an Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, léif Artisten, léif Invitéen, e schéine gudden Owend an häerzlech wëllkomm hei zu Steesel an eiser Galerie. Ech hunn den Owend d'Éier, Iech direkt 3 Kënschtler virzestellen, ze presentéieren, déi sech zesummefonnt hunn, fir eng gemeinsam Ausstellung ze organiséieren. D'Madame Jeanny Kass, d'Anneke Walch an Nummer 3 ass en Här, Den Hans Breidendahl. Kennegeléiert hu se sech am Konschthaus Beim Engel, wou d'Madame Kass schafft, an op hir op hir Initiativ hin gouf d'Idee vun enger gemeinsamer Ausstellung gebuer. Madame Presidentin vum Syndicat d'initiative, Kolleg Schäffen, Madame Presidentin vun der Kulturkommissioun, Dir Dammen an Dir Hären, Künstlerinnen a Künstler, et sinn nach aner heibannen, léif Invitéen. Owend erakomm sinn, zur Galerie eran, zur Dier erakomm sinn, hunn ech zwou Damme begéint, déi scho laang net méi hei waren. Hunn ech gesot, Dir hutt Iech scho laang net méi hei gewisen. Jo, sote se, mer kommen nëmmen op déi beschten Ausstellungen. Dat war dunn e ganz gutt Zeechen, e ganz gutt Zeechen, an ech konnt mech och schonn elo iwwerzeege vun, vun där richteger Ausso, déi se do gemaach hunn. Gesinn, et sinn och haut Owend Leit hei, déi vläicht Steesel net esou gutt kennen oder déi och vläicht souguer d'éischt hei zu Steesel waren. Deene wollt ech dann och soen, dass mer hei zu Steesel ganz vill op déi kulturell Animatioun halen. An d'Presidentin vun der Kulturkommissioun weess, wouvun dass ech schwätzen. An nieft de groussen Theaterstécker, Cabareten, Filmen, Virliesungen ass eng vun eisen Haaptaktivitéiten, awer mam Syndicat d'Initiative zesummen, d'Ausstellungen hei an der Galerie. Syndicat d'Initiative ass Concessionnaire hei an der Galerie vu Steesel fir Ausstellungen ze organiséieren. A si maachen dat mat ganz grousser Begeeschterung an och a ganz grousser Intensitéit. An et sinn ëmmer ganz vill Ausstellungen hei zu Steesel. Ech mole säit 1988, hunn ech Seidemolerei gemaach, domat hunn ech ugefaangen. Ech hunn awer och Gips mat Gips geschafft an dono hunn ech Keramik gemaach. Ech hunn och hei Cepa-Course besicht hei zu Steesel mat engem ganze Grupp Dammen. Do war ech beim Doina de Vattazzi am Cours an dono hunn ech gepaust e bëssen, aus private Grënn och an. Iergendwann, du huet dat mech net méi esou interesséiert, du hunn ech mat Acrylmolerei ugefaangen. Du sinn ech a Course gaangen. Ech hunn, jo, wéi gesot, CEPA-Course beim Doina hunn ech gemaach, dat war d'Seidemolerei. Beim Nicole Huberty a beim Véronique Gimsa hunn ech d'Keramik gemaach. An du sinn ech bei d'Milly Delange an den Art Libre op Esch gaangen. An hunn do d'Acrylmolerei gemaach. Firwat ech et elo maachen, et mécht mer Spaass, et ass eng Ofwiesslung an ech kann dobäi gutt entspanen. Also wann een owes heem kënnt an et ass ee midd an esou weider, dann ass ee frou wann een dann sech e bësse kann mat eppes aneschters nach befaassen. An ech hunn och schonn a Frankräich ausgestallt. A Passé huet dat, an der Bretagne war dat deemools. An, jo, wat soll ech elo nach soen? Ech gi regelméisseg op d'Summerakademie. Mäi momentane Molproff ass d'Lydia Markewitsch. An ech war och scho beim Tom Kree an engem Workshop. An dann de Gottfried Bräunling war ech op de CEPA-Coursen op der Summerakademie. An elo ginn ech deemnächst Wäert ech dann nach bei de Bösener goen, op Härel an den, wéi heescht deen, Henri Sertzig, dat ass dann och fräit Molen. Ech weess eigentlech net richteg wat mech, dofir sinn ech virwëtzeg einfach, dofir hunn ech mech do ugemellt, well dat einfach eppes ass wat ech net esou kann. Ech wëll dat einfach mol kucken wat e mécht. An da ginn ech nach bei d'Marina Herber, do hunn ech mech och ugemellt. Mat senge Mickey-Mausen, well dat mer gutt gefält. Léiwen Théo, ëm dech geet et, léif Julie, léif Famill, Dir Dammen an Dir Hären, allegueren d'Vertrieder vun de Veräiner. De 24 Juli 1925 ass de Pleinfeld Schengi op d'Gemeng gaangen an huet e klenge Bouf ugemellt. Den deemolige Buermeeschter Hansen an Zeien, dat waren, ech hunn dat de Mëtteg och nach nogekuckt, den Daems Mett, dat war däi Monni, An do war och nach e Speles derbäi, ech weess net, wien dat war, dat war awer en, et ass keen Numm, deen hei zu Steesel enracinéiert ass, och deen net bekannt ass hei zu Steesel, mee do ass den Theo op d'Welt komm. Den Theo huet dunn an d'Primär Schoul gaangen zu Steesel bei de Schoulmeeschter Braun. An du has Pech, oder däi Papp hat Pech, dass e keng Hinger hat. Wann en en Eeër gehat hätt, wier den Mensch Schnorr net den éischte ginn, da wiers du et ëmmer ginn, ass gesot ginn. Well de Braun, deen huet ëmmer d'Eeër fir näischt kritt beim Melch Schnorr, an du hues den Norb ëmmer virun den Theo komm, hien hätt awer musse sinn. Ech hunn eng Kéier gefrot, ech hunn eng Kéier den Norb gefrot, Norb, hat den Clarence Schengi och Hinger? Du sot den Norb, ech ka mech net esou erënneren, dorunner, sot, Brauchs net nozedenken, en hat keng, wann de gehat hätt, da wiers du deen éischte ginn. En huet dat awer och dunn agesinn, dat huet him ageliicht. Dee ass natierlech ee vun de Joergäng, déi ganz seriös gepréift gi sinn, déi den Enrôlé de force, dofir ass jo d'Delegatioun hei vun den Enrôlés de force haut derbäi, deen den Zweete Weltkrich voll a ganz mat erlieft huet ënner deene groussen Atrocitéiten, déi deemools jo stattfonnt hunn. Theo ass dann dunn 1947 en d'Première gemat, Première 1947 gemat, an du wäerten och an deene Paragen d'Julie kennegeléiert hunn, vläit och beim Basket, ech hunn gläich eng Foto gesinn, d'Julie huet Basket hei zu Steesel gespillt an du waars jo e fervente Basketsunhänger. Du waars Spiller, däi Papp war President, du hues och eng Zäit an der WEF gemaat, hunn déi an dem Mensch Schnorr sengem Buch Du weess gelies. méi wéi ech. Ech erënnere mech dodrun, ech erënnere mech drun. 1947, an den Ausgangs 40 Joer, Ugangs 50er Joren, an den Théo ass dann dunn 1952, de 14 juillet, mam Julie bestuet ginn. Julie bestuet, du hat en natierlech Grouss Lous gezunn fir dat ze maachen. Mengs de? Jo, selbstverständlech. Mariage, wou zwéi Kanner virgaange sinn. Theo, deen huet, ech hunn am Fong kennegeléiert, datt en op d'Arbed geschafft huet, datt en ëmmer am Bus war, zesummen an d'Schoul gefuer sinn, datt en ëmmer op d'Arbed gefuer, ganz en seriöse Beamten, dat ass nach haut bekannt. Op Fuerderung vun der Stad Lëtzebuerg, eng sanitär Anlag um Terminus vun der Buslinn Lëtzebuerg-Steesel z'amenagéieren, huet d'Gemeng Steesel op der Michel-Rodange-Plaz eng Toilette installéiert, déi de Buschaufferen zur Verfügung steet. Ze vermierken ass, dass d'Kierchefabrik vu Steesel dësen Terrain zur Verfügung gestallt huet. Den Ofschloss vun eiser Emissioun vun haut mécht den Ernie Hammes mat senger Militär Big Band. E Matschnëtt vun engem Concert, deen am Kultursall zu Steesel stattfonnt huet. Fir haut soen ech iech Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis erëm den éischten November mat enger neier Emissioun. Bis dohinner mat et gutt, bis geschwënn. For once in my life I have someone who needs me. Someone who's needed so long. For once unafraid I go where life leads me and somehow I know I'll be strong. For once I can touch what my heart used to dream of long before I knew someone warm like you would make my dream come true. For once in my life I won't let sorrow hurt me it's not like hurt me before. For once I have someone I know won't desert me I'm not alone anymore. For once I can say this is mine you can take it As long as I know I have love I can make it For once in my life I have someone who needs me. For once in my life I will not so it hurt me it's not like it hurt me before For once I'm someone I know won't desert me I'm not alone anymore For once I can say this is mine you can take it As long as I know I have love I can make it For once in my life I have someone who needs.